Buongiorno, dzisiaj lekcja numer 2, podczas której nauczymy się liczyć do 20 oraz kolorów. Zacznijmy od liczenia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Teraz przejdziemy do kolorów. Blu, rosso, giallo, verdi. Dziękuję za uwagę. Tanti saluti, arrivederci.